¿Qué tenemos por aquí? De regreso del Hyundai que le hice lavado de motor la vez pasada, que venía sin aceite. Está en ralenti, miren, luz de chiquiña flashando, pero no tiene ningún misfire. Que tenemos aquí solo un código en todos los sistemas, solo ese nada más. Pero el auto se va a modo de protección, cuando uno quiere acelerar no corre. El cliente especifica que tiene los mismos síntomas que antes. Que era que no corría más de 65 millas por hora. Yo recomendé un lavado de motor porque venía cero aceite y hacía ruido el motor. Tardó en que saliera la luz de la vez pasada que vino de 97 a 113 hasta 98 068 de millas. Y ahora el flujo de datos en vivo aquí relacionado a misfire. Que la luz está flashando, pero no hay nada. El motor está parejito, miren. No hay misfire. No es por eso que está flashando. Miren, aquí podemos ver y observemos aquí. Cero misfire, ¿eh? Se necesita aplicar el boletín informativo de cambiar motor.